Imina na khian. Imina na khian. Hey. Osanobua. Ẹo, wẹ vọ? Iye, emwi ne imẹ mina miẹn. Wẹ vọ? Iye. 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 Emwi ne imẹ mina miẹn. Emwi ne imẹ mina miẹn. Hey! Iye. Ne uwa ghan nọ rrọọ, ne uwa ghan nọ rrọọ. Hey! Iye. Iye. Osanobua, ọvbọvbọ nọ na mẹ. Mami water. Mami. Hey! Ẹfe ọre na. Ẹfe ọre na. Ẹfe ọre na. Ẹfe ọre na. Iye mi. Hey, mami o. Hey! Iye, ọghe ebo na khin. Eo, wẹ sẹ egbe mwẹ, iye mi. Ẹgie mwa muẹn, I ma rre vbe ọ ghi gbe vbe ọ ghi mu, sokpan I rre ne I do ma wẹ emwi ose ne ọ rre uhunmwu otagbọn na, kevbe ne I vbe do ye ẹfe vbe ma ruẹn kẹkẹ vbe irẹn ọmwa. Iro ne ọ gu mwẹ do ẹki, ọghe eyelashes kẹkẹ vbe weave-on. E Brazilian hair na vbe weave-on na, u gha khian na vbe ikhuo, aro ne ọ ghi yan igho ra, kevbe ivbi ero ne u vbe ra ọkpa, ọghe ọba na mẹ vbe guẹ mwẹ. Ife nẹ. Emwi ne I ta, I kue yọ, I ya fẹ, I kue yọ. Hey, ife nẹ. Eo, ife nẹ, ife nẹ, ife nẹ, ife nẹ, emwi ne I ta, I kue yọ. Iye, iye ghi vbo? Wẹ ma ba khian wa khin. Ala Ugiagbe! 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 Wẹ na khin. Ije mẹ! Ugiagbe! Ẹhẹn, wẹ na khin. Wẹ na miẹn ọna? A dey disturb me. Ẹri ma wẹ gbata. Wẹ na compare gbe wẹ a? Who is this? Darling, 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 Ugiagbe gbe wa! Ugiagbe gbe wa! Uwẹ a ye gbe uwẹ gie ọnọ na. Nana, nana, khin. Ana. U ma miẹn eto nọ rọ. Ana, ofugiẹdẹ na. Ofugiẹdẹ na. You call my, ana, you call my darling ofugiẹdẹ? Ana, iwẹ. What is this? Nana. Wẹ na khin. Ana. Wẹ na khin. Ana. Say yeah. Egbe ki ya. Eh, baba na pa nu jọ na, e khin na fall in love. Ẹ gu wẹ, ẹ gu wẹ gbera nẹ, ọ gbera nẹ, ọ gbera nẹ. Darling, I'm sorry, darling. Agbe wẹ na wẹ ru da gui wẹ. Uwẹ a ya ko fo wẹ. Ẹ o, wẹ wẹ ti wa wi mọrọ na. Ifian ni mẹ ya wọn egbe, wẹ na ti wi mọrọ na. Ọma, iye mi ha o. Ẹhẹn, ẹ rhunmwuda trouser. Rhunmwuda I ma ye ovbi ẹwu ne piẹpiẹpiẹ. I ma ye lo waist. Vbene I ye na nian. I miẹn ke ya mu emwi ne iran mu ya ọnii. De Lisa na tie o. De Alice ya tie o. Mẹ ma rẹn. Sokpan imẹ a sẹ mẹ tama iran, iran emwi nọ khin. Iran mu ẹjọ ma o. Iran mu ẹjọ. Emwi ne a mu ye obọ. Ne ọ ye na iran zẹ ni. I wẹ ne mẹ mu ẹjọ mwẹ. Eni khian ya wẹ na. Mẹ i suẹn awọ ni nẹ, mẹ a ghẹ du ẹre wẹ ni nẹ. Uwẹ de do diguẹ. Wa ti gbe ya ma khara. Isa nu nẹ tuarriọ. Tuarriọ Giagbe. Tuarriọ Giagbe. Giagbe. Hey. Giagbe wi mọ na. Giagbe wa wi mọ nọ na. Ọma. So, mami water wẹ sẹ. Mami, mami wẹ sẹ. Mami, mami water wẹ sẹ. Mami, mami, mami o, wẹ sẹ. Mami, mami water wẹ sẹ. If you see mami water o, never run away. Hey, never run away o, so ya mẹ, ye mẹ. Osanobua. A fi sẹ nọ na. Khuo ne ọ fi sẹ nọ na, da fi ẹre ivbi ẹre. If you see mami water o. Kpanana, kpanana. If you see mami water, sharp with phone. If you see mami. Ugiagbe, Ugiagbe. Iran yi mẹ ku. Ẹwẹn mẹ na, ọ ma rẹn dee. Ẹghẹ ma na miẹn ofugiẹdẹ ni. Ọ na wẹ ẹwẹn mwẹ ma rẹn dee. Ọ wẹ ẹwẹn mwẹ gbe. Ọ ghi miẹn agbe wọn na gẹdẹ gbe ni. Ofugiẹdẹ. Iye bread na sọku ye uwa mẹ. Ah, I'm gonna dey. Oyin mwẹ wẹ sẹ o. Ọ wẹ ke mẹ, ọ wẹ ke iran tie ọna, wẹ igbe ya o. Ọ wẹ ẹghẹ ni erha iran degberre. Na wẹ ma, iran kene mu ẹja. Ẹ, Ugiagbe bu mẹ dee. Ibẹghe Osanobua ọkpa vbe ẹdẹrriọ o, ọ rre GRA. Iyanma. De iyanma ya te ma rẹn, de iyanma nọ ima rẹn, sokpan mẹ bẹghe ẹdẹ ma gha kinku dee. Evba ni Buhari na, Osanobua ni, ọ gba khian. Avbe bibi gu mẹ, ọ ye evba ni, iran ye evba ni, mẹ na ladian. Mẹ na gele ladian. Iran wa sẹ evba ni Osanobua ni. Ọ bẹghe ne iran mu ya aro ni. Ifuanro. Ifuanro ni de, Eliza ya tie o, de Alice nọ, ima rẹn sokpan ya sẹ tama iran wẹ ne mu ya aro. Iran mu ẹjọ mẹ. Iran mu ẹjọ. I vbe fi sẹ obọ. Iran ni nọ ye na iran zẹ ne iran mu ye obọ ni. I mu ẹjọ. I vbe mu ye owẹ. Hey! Ah? Ya sẹ evba ni wẹ ne iran wẹ ne iran do ka bọ wẹ mẹ ya ti. A wa rrie odọ. Ẹ baba, baba na wi mẹ jọ. Ọ wi baba ni mẹ jọ, wẹ ghi ra. Ọ ja gbe baba. Ya ya u. Yes, nice weavon. Akhiẹnghan. Weavon ne mose mose. Wa do fix weavon ne mose, u ma fix, u fix ya khara. Madam, a do come ire nẹ. A gha fix ọna ne ebo viọ rre na. Ọdafẹn ma ghi vbi ore. Gbaka. Vbene wa ta na. Ọ ma gie office ye dian, a trim ẹ, office ye obọ nọkpa. Pa ya consider. 4,000. Ọna two five. Uhunmwu ebo na wa kie ẹre. A miẹn eke ne gie office, u gha vbe trim kua vbe office ye obọ nọkpa. Eru wa ta ẹ, ni rhie one point nine. Eh? 1,000. Ẹ wo, ya wọ tọrọ nana. Ena office yi eva. Imẹ vbe phone. Iye eva office ọna yi, madam. Wa office ẹ yu na trim kẹ nọ. Office ẹ ya ghara. Ba ya consider. U ma deba ẹre? Ẹ o, ẹ o, I mwẹ igho. Special weave-on. Iye eva office ẹ yi. Wa office yu nọ kẹ ogiagia ya ghara. Special weave-on na office vbọ, ọ gia kẹ office nọ kẹ ya ghara. Wa office yu hu ọdafẹn ghi vbe ore. Iye eva office ẹ yi weave-on na. Wa office yu hu na trim kẹ nọ, a i viọ ya ghara, ba ya consider. Special weave-on. Special weave-on. Special weave-on. Special weave-on. Ah, baba. Dọmọ. Dọmọ. U gualọ mwa? I can dey away weave-on. Away eyelashes, different weave-on. Na khian nọ? Yeah, na khian, na khian, yeah. Okay, wẹ khian? Yes, in my store now. Sorry. I'm a stylist. Are you sure? Yes. Stylist. Ekene store wẹ? Ọre Iyama, number 23. With GRA, yes. Iyama? Iyama, yeah. Ah, a big store here, not the... Ah, yes, sir. Yes. Yeah. Yes. Epa, a gẹmẹ vbe yọ, iye eva. Wa dey okay o. Yeah, yeah, this is just my casual wear. Iyama. Yes. What the five five packet? Five five. Why ti gu mẹ a supply? Ya mẹ ti na. Usọ. Ya mẹ ti na. Ah, ah. Wa gu nọ, wa gu nọ. Ẹvbo mẹ ke ya viẹ nẹ, yi dian, ya vbe, ya fe, ya vbe Malaysia, ya viẹ vbe. You don't mean it. Yes. So, a mu ẹn ọkpọnọ, moto na wa ma, a mu ẹn, a supply kekere. You don't mean it. Just the head office of man. Secretary, do gbẹn ni brother na ye otọ. Sir. Do gbẹn ni brother na ye otọ. Because a ma supply avbe weave-on bun. So, need avbe, so what time I mean, ya no fe, ya no? Everything you have. Eyelashes, human hair, Shakira, Rihanna, baby hair. Ah, we are happy to have you as a customer. Ah, thank you very much. Thank you very much. Over to you. Anyway, Smile. Smile. Yes. Iyama, of Iyama, wo ye the number. Iyama, 23. Smile Beauty Salon. When you want eyelash, they are bro. Eya Brazilian, Peruvian. Okay. Eya bro, eni ti ba lashes ya. Okay. Yes. You like this one? Okay, yes. Yeah, oh, fine, one is beautiful, yes. It's nice, yes. Yes, yes. What about the original ya? Okay, no wahala. Pure original. Iwa bẹghe, iwa bẹghe. Inu kwa lobọ. Yeah, like five five, five five. Five five. Okay. Five five. Bros. Okay, five five five. Igho was 305,000. Okay, Baba, get three five. Okay, Baba mi. 50, 50, sir. So, as a player, you need balance, yeah. No, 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 no. My son, now why die now? 305,000. Baba, Baba, there's no problem. Okay, okay. 50. Ọna ma sẹ na I die now. I'm just knowing you for the first time. Baba, e problem rọ, sir. Ọwa ni sọ mwẹ yi, erha mwẹ ọyan. Ọghe kene trust you. Problem rọ, Baba. Like, put phone number with you. It's so what you smile. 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 Jare number 23 Yama. Weekend no will be. This weekend, yes. This weekend. Ma ke ma do go ba mi. I just knowing ourselves. Yeah, yeah. Come on. Come on, sir. Lagha ye, ẹ ma ta gbogbo ku. Ẹ ma tọ, Baba. Okay, no wahala. Wa ko yọ. Ẹ na travel no better do, wa ni wa. Well, I was about to get it. What is this? Huh? No, you try now. Come on, come on, come on, everybody, wa ko shi ba o. Epa, ẹ jẹ́ àwòyá George. Ẹ jẹ́ àwọn jì. Èdè ọ̀nà pàtó. Àwọn ẹ̀ ma, but ni wa take a risk, not that so. Fún àwọn ẹ̀ ma kò mọ̀, na ni ẹ̀ mú nìkan. Well, I will try again. ni. Hello, bros, Ọbavan. Yo, sister, vbọ ye? Ọbavan. Koyọ. Ohian. Oh. Wa wait o. Degbe eto ne u ru wọ yi. Okay, I khian fix Peruvian hair. Then my nails and including my eyelashes. Okay. So, I only you. Okay. I hope a chance rọ. Chance rọ kakabọ rọ. Because I make it here. Okay, ma. Tota na suẹn yan. Okay, we'll see. Kọ. Aye o. So, bros, what's your name? Eni mwẹ? Eni mwẹ Smile. Wow, Smile. Yes. What a lovely name you have. Really? Yes. Ah, that's nice. Ọkpẹni ke he ni ni, eh? Ẹmwata. Yes, we get him, we but it's Smile, Smile. So now I was Smile. You're a very cute guy. Okay, wẹ sẹ, eh? Oh. Yeah. Wa rhie emwa na do, wa rhie emwa na o. Problem you run now. Why not? That is what patronize you, don't worry. Okay, sorry. Where did anyway? Okay. My name is Angel. Angel. Yeah, our team, Angel baby. What a good name. Mercy. Kojo. Mercy. Okay. Mercy. Oh. Yes. Mercy. Mercy. Love your smile. You're my arrow. You're my arrow. Mercy. So I maybe next time, eh? Okay. Wa rre do patronize mwẹ ma o. Hey, come on, when they, my, when we fear, fear, man, I want patronize you. Trust in me. What a fine girl. Thank you, including you. You are handsome. See you next time. Okay, bye bye. Bye. Okay, bye bye. Take care. Good job. Uwẹ kiss me. Ah, Sampo, wẹ si. Like it. Ìwọ kaka bọ like it. My darling. Wẹ si. See you next time. Thank you. Abi ni phone number me no? Wa, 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 Okay, okay, very phone number me no. You say, you phone where ni? Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Okay. Wẹ si. 080 080 54 54 92 92 35 35 55. 55. Yeah, that's my phone Yes. number. Now, ẹ mian mian o. Promise me wa tie mwẹ o. Ya tie wẹ now. Okay, Ya tie wẹ. Okay, U must egbe. Wẹ si, wẹ ye. Mami, wẹ cute. Mami, why are you still Okay, darling. Take care of yourself. Wẹ si, Ẹ wẹ mwẹ o. Ẹ wẹ, wẹ. Ẹ ghe guess ni, ya ni ke a o. Ẹ wẹ o. Esther. Ọ ye sẹ ebo khian. Eni ma wa ru ma, sister. Egbe wa wọ mwẹ. You are stinking. You are weird. Why chicken? Why chicken? Why chicken? Oh, sorry. Imagine my chicken. Vbọ sunu vba na yi? Iye epa dọmọ o. Ẹhẹn, vbọ ye? Ọ ye sẹ ebo khian sa. Ẹ, koyọ. Epa vbe customer ima wa nọ, iran wa kpọ vbe na. De iran miẹn? Ẹ te iran wẹ eto. Iran wẹ eto. Egẹ na wa rre ban, ọ wa suẹn, wẹ vbe ọyunmwu na wẹ te dede mwa. Wẹ te gẹsẹ ọnrẹn ke na ru, wẹ dede wa wia, wa fo. Ẹzọ na wa fo. Wa yo yi na. Erriọ edede kpaka vbe sẹ emwa na ẹdẹrriọ. A na miẹn wẹ edede, ihian wẹ eyelashes. Ọmọ na degbe aro, ọ na, ọ wẹ na ro, ọ na do wẹ ne imẹ rhie edede ye owa. Ah! Ẹ dede, u ka ru iran vbe ẹdẹrriọ, u ru ọghomwẹ. U ni vbe ru ọghomwẹ kaka. This is unbelievable. Ah, I can't believe this. Ah, ah. What a girl can do, a woman can do it better. Wẹ, That was that yesterday, so many times in marriage. Sister, I wẹ nẹ o. Avbe dede ni rre emwa na, a? E 10,000 naira, ẹ ma ya wẹ eyelashes owa. E gẹs ni rrọọ, 2,000 naira, ẹ khian ya wẹ. Ye, erriọ wa nọ, erriọ ima ya wẹ, ọ dede ni rre emwa 10,000 nọ. 84 hour bọgọbọgọ, avbe gẹs 2,000. 10,000 ma ya wẹ sẹ ye. Wẹ oko ne odede ọkpaka vbe si ima vbe ẹdọ, wẹ oko ne ọ ka si. Ẹ wa nọ, ọ ye kherhe kankan. Báwo ẹ ọkẹ rẹ, ìmọ̀ ni a dá mi létí ká tó tó náà láwọ̀. Ọ ma dede tota, ma wẹ nuẹn tota. Wẹ wo, ya mu eyelashes, ya mu rre, mu ye evba ni so that ne ke na suẹn wẹ. Master, dede tota, tota. Wẹ nọ tota. Wa la wo, dede, la wo, wa bia si ayi de ka. Mẹ gele ti ya se 10,000 naira. Oh, Jimmy, Jimmy, ọmọ ẹ̀ lọ ẹgbẹ́. Mo dẹ́ o, ó wọ ọ́ ní ìṣẹ̀lẹ̀ ọ̀pọ̀ ọ̀la yẹn ma. Ẹ o, tó àti lọ fi eyelashes. Mẹ mose vberrian na, wẹ ma wẹ ne imẹ vberrian. Ọ i kere ọ kan wẹ, because vbene imẹ wa ye na, ẹmwẹ na na ghi mẹ responsible. Ọ ma kan mwẹ o, ọ ghi rẹn o. Ọ ma nuẹn o. Ẹvbo bia khian, wẹ ma na ma rẹn emwi ne a na tie ose. Ma na tie ose na, that's why ma tie ose. Wẹ khian gu mẹ gu mẹ bia gu emwi ya o. Imẹ wa gu wẹ guan, ma kan mẹ, because mẹ ma ho ne uwẹ do rre ovbi mẹ. Because mẹ ghẹ wẹ, mẹ ne ọ ma, I fix emwi ne uwa fix ya o na. Mẹ ne ọ ma, I wẹ eto ne uwa ru ya o na, ne ọ wa mu eto ne Osanobua ya yi mẹ na. Mẹ ghẹ wẹ mẹ ọ ghi mu sese. Na ju mẹ gbẹgbẹ guẹ, u mose. Imẹ mose, ekhue mu wẹ, wẹ ne ọ mẹ, wẹ ne ọ mẹ, wa ghi biẹ ka ya, I viẹ emwi ne ọ ma ke ya o. Wẹ ne dede, wẹ a ti dede, imẹ bu wa khian ọmọ ẹsẹ, I tie ra, I tie. Wa khian ọmọ ẹsẹ, wẹ ghe bu wẹ, wẹ gbere ma. Ọ ma wẹ ẹse o. La kpeto mwẹ ni kpa. A dede wẹ tota sẹ, ah, iye mwẹ. Wa lele wẹ a yo ẹre. Ọ ma, ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọ sẹ nian, wẹ tota ni mẹ wẹ. Ma gha wẹ. Ghẹ, igbinna iran ma kan nẹ, iwinna pink nẹ, wa mu aro si. Ghẹ, etu na khan mwẹ nẹ, wa si ẹre, I ni ghe igho wẹ. 2000 naira kẹkan nọ na rhie mẹ. Wa miẹn, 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 ọ khan mwẹ nẹ. Uwu. I ghi ru ya sẹ, wa ya dọlọ ẹre. Ẹmwata. Ẹma. Ya zẹ kpẹ. Bye bye. Ọ. Akhian. Oh, dede na. Brother, you go ya re, sẹ ma na si, sẹ si. Ẹ sẹ, wa gbe wa na si. Ah, ẹ na kue na yi. Ah, du wẹ to, u tama mẹ, u kpa pẹ̀lú ma rrie wa. Ẹ na kue mi na yi. Ẹ na kue mi na yi. La dede, ẹ ke sọ mẹ sẹ ti. Ẹ sọ na wẹ gbe. Bẹbẹ de, ẹ te ye le kọkọ ma wẹ ma na kua, wẹ ke ke. Dede akhian, akhian dede. Mẹ mẹ wẹ wẹ mẹ. Mẹ mẹ wẹ wẹ mẹ. Enu kele wa wẹ mẹ, wẹ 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 mẹ, wẹ wẹ mẹ si, wẹ mẹ si. Ẹ mẹ wẹ o dede. La o. La pa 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 pa. Wẹ a. Ọ ma wẹ akhian nian, mẹ mi ye wẹ. Ọ die dede gan. Ọ na mu mẹ, ọ na mu mẹ, customer mu ẹ, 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 Avbe dede, avbe dede ugbalama, wa ma ho ne uwa sẹ a ne ibiẹka, wa gha re ẹko. Avbe dede, avbe dede ugbalama, avbe dede, avbe dede ugbalama, avbe dede ne ọ fi sala Jesu. Iran ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Avbe dede ne ọ fi sala Jesu. Iran ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Ughẹ ọkpa ọre eso kpokpo asẹsẹ. Uwẹ ya ye tale tale tale. Ovbi akafa ne uwẹ rhie gba na, ibiẹka rhie na gba. Na wa si a ni ibiẹka. Vbe avbe dede o, ne ọ ma ho ne ọ si a ni ibiẹka. Vbe avbe dede, ọ gha gbinna ye fiancé ye odede ne ọ ma rẹn ne ọ ye o. Iyẹn rhọba ne uwẹ viọ mwẹ obọ na, ena i balọ uwẹ. Emwi ne ọ ma mu ma ru. Adoghe dede o, ne ọ gha gbinna ye fiancé. Adoghe dede, ọ gha gbinna ye fiancé o, a ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Ẹ wa rhie ibiẹka, ibiẹka ikpia rre, ọ wa gu ẹre ya kha. Wa wọ na vbe 90 years ne uwa ye na, abi 80 years ne uwa ye na. Uwa gha ru ọda sisi. Wẹ mẹ gu guan ni, avbe iye emọ, ya ni iye emọ. Wẹ mẹ gu guan ni, avbe dede ni mu egbe o. Wẹ mẹ gu guan ni, avbe dede ya ni sẹ ẹdẹ ne ọ ma ho na ti mu egbe o. Avbe dede, avbe dede ugbalama. Avbe dede, avbe dede ugbala, avbe dede ne ọ fi sala Jesu. Iran ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Avbe dede ne ọ fi sala Jesu. Iran ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Avbe iye emọ o, ne ọ wẹ ne a ghẹ iti iran ye. Avbe iye emọ, ne ọ wẹ ne a ghẹ iti iran ye, wa la ne uwa ghẹ yin vbe yan o. Wa ghẹ ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Wa ghẹ ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. Ọna emwi ne uwẹ rhie gba na, ibiẹka gbe na na, wẹ la nẹ vbe na. Avbe iye emọ ni biẹ emọ, wa la ne uwa ghẹ yin vbe yan. Avbe iye emọ hia, wa la ne uwa ghẹ yin vbe yan, ne u ghẹ ye egbe tabiẹ kẹ ikhuo. A ma wẹ ne uwa ye wu. Ma miẹn ivbi akafa ne uwa rhie gba na, wa ghẹ gha gbe ni. Wa mu egbe zẹ vbe iye ọmọ, ne a ya rrie uyi ne uwa. Wa vbe rrie owa uwa nẹ, wa vbe gie ibiẹka ni vbe kotọ dee. Avbe dede ugbalama, wa vbe gha vbe dede, iran vbe kpele owẹ sia. Edede, wa sẹ a ni ibiẹka o. Ọ sẹ ẹre ne iran o, avbe dede suaka. Ọ sẹ ẹre ne iran o, avbe dede lowes. Ọ sẹ ẹre mẹ, ẹghẹ imẹ mẹ ye na o. Ọ sẹ ẹre ne ima o, ima miẹn ẹghẹ ya lu ẹre o, avbe dede ne ọ fi salad. Avbe dede ne ọ fi salad. Ọ ye egbe da biẹ ke ikhuo. Oko ọtẹn mwẹ, a i miẹn emwi ne a ghi miẹn vbe agbọn na. Erriọ dede ọkpa wa kina kina mu iran ni wẹ ta lu vbe ẹdẹrriọ, ọni do wẹ, a ti sẹ allergy nian o. U ma i fi sẹ ẹre nẹ? Ikẹn ne I na fi sẹ ọtẹn mwẹ, ivie vbe iyọ, a wa rẹn na wa ru. Vbe isunu? Iya, a ma wẹ ne I rhie, I rhie wa rhie. Ne I rhie, I na rhie ẹkpa, I na rhie gie iye mwẹ, I sẹ owa na, iye mwẹ wẹ ọ khian ọmwa egbe. Iyo, Osa mwẹ. Ude vbe na ghi o, avbe iye emọ ni biẹ emọ. Ude vbe na ghi, avbe dede ni o, ne ọ ma ho ne ọ sia ni ibiẹka. Ne ọ ma ho ne ọ sia ni ibiẹka. Wa yọ na mwẹ wan nian. Ẹ i vbe ya ne ọvbokhan ru, ẹ i ne ọ wan ru. Avbe dede ne ọ ma ho ne ọ sia ni ibiẹka. Ni khulo ibiẹka ye owa ọdọ rre. Ọ i ke ọkpakpa la nọkpa. Egbe na ya wa i mu ẹba na. Edede, a i ko o. Wa ya la o, avbe dede ni khian ma nẹ. Wa ya la o, avbe dede ne ọ ma ho ne ọ sia ẹre o, wa sia ni ibiẹka. Wa sia ni ibiẹka o, ne iran miẹn eke na gha lu ẹre. Dede ne ọ fi salad o. Avbe dede ne ọ fi salad, ọ ye egbe ta biẹ ke ikhuo. Wa ya ẹko avbe iye emọ ya ni biẹ emọ. Wa ya ẹko avbe dede ni khian ma nẹ ne ọ ma ho ne ọ sia ni ibiẹka o. Avbe dede ne ọ fi salad o. Avbe dede ne ọ fi salad o. Ne ọ ye egbe ta biẹ ke ikhuo. Stop there. Yes. You know. Okhuo na, ọ report a case against you. The case of him now, the case of him. Ọ wẹ fake human hair. Ọ ya wẹ eto. And right now, eto wa tọlọ iyẹn, ọ wa balọ iyẹn. So you are a fake stylist. But wait before. Eh? I'm just a stylist. Tọ́lá, tọ́lá, tọ́lá. Hey, hey, stop. What kind of embarrassment is this now? See, Mudia, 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 Ọga lẹ fi ẹwẹ. Ọga lẹ fi ẹwẹ. Ni tama wa. Yes. Wa ni te best. The best no. Wait, the best wey do the best wey. Imẹ gẹ na. Ọ dey with phone. Okay, fine. Iwẹ tọ e. Iran bu na. So what kind of fake weavon? Fake human hair, fake. This you fake, fake, yeah, fake human. Fake human hair. Ma ọni ma ọmwa nọ ne u gu de weavon ni. Ọmwa ne ọ khian rẹn, ma ọni ma ọnrẹn. This is okay, no problem. Mutala. What is that? Hey, pa. Yes. Mo the senior man. Mutala. Ma u gu ẹguan se. What happened? 419. Okay, my officer. We then ni sergeant. Yes, I'm okay, wait, sergeant. Okay. Hello, pretty girl. Vbọ ye na? Oyese bros. Vbọ ye? Oh, yes. Can I help you? Yeah, you can help me. Vbe a khian ẹtin nuẹn? Ah, ah. Ah, u mudia nẹ o. Ebe wẹ ye na na. Wẹ mu zẹ egbe na, ọ nu wẹ mudia junction wa na. At least, ah, fine girl vbene uwa ye na. A ma kere wẹ wa tota, wa mudia wa na na. Lẹ moto mu wẹ, at least, ma vbe ya stroll lele ya khian, eh? Epa wẹ ẹse, iye mwẹ ka khama mwẹ ẹghẹ ọmọ ne ọ mose ẹre khin. I ma unu dẹ egbe time mwẹ. I nọ wẹ mwẹ vbe eva ya ẹtin ya khian. Owẹ hia mwẹ. Thank you. No ride. Erriọ, erriọ, lẹ moto. Lẹ moto at least, a ma vbe ya khian lele ya khian. A ma keke ne uwẹ na, wa mudia vbe na na. Okay, if you so insist, ya khian. Wẹ sẹ, eh? Wẹ sẹ. Thanks for the ride anyway. No problem. Oh, erha mwẹ, ọ wa call mwẹ na. Oh, ya khian ta nian. Erha uwẹ? Ah, hello, wa mudia. Hello, Daddy. Oh, Daddy Pai, vbọ ye, Daddy? Oh, Daddy, I rre street ne ọ rre iyeke ọghe ima. I wa take a stroll, Daddy. Oh, Daddy, ọ ma kpẹ ne I kpẹ ye owa rre. I'm sorry, Daddy. Okay, Daddy, I dey la owo, Daddy. Oh, Daddy, I'm not like that, Daddy. Okay, I dey egbe die owa, Daddy. Oh, erha mwẹ na. Ẹkun mwẹ zọ fọ zọ wẹ. Ya wa kpa, ọ wa fi satellite da mwẹ. Ah. Oh, God. Sorry o, sorry, Edwin, you understand? Erha mwẹ, wẹ ghe governor nọ, you understand? Ọmwa ne ọ mwẹ igho na, iran ọnii iran yi vbe iran ya fi alasa na vbe eke ikpia ni ma ma na vbene uwẹ ye. Sorry, sorry. So, erha uwẹ governor nọ? E governor nọ, my. I ma ka rẹn. Gẹ, I mwẹ moto ni bun. Te I wa ọnii wa stroll. Ẹ, wa na. Yes. Eh? Ovbi e governor. Wa tọ. Wẹ sẹ, bros. Ko yọ. Lare o. Dene ne uwa sẹ tie wẹ ban. Ao, mẹ, ọre Noah Edo. Noah Edo. Yes. Eni ni ọga nọ o. Oh, Gina. Eh? Ẹmwata. Ẹmwata. So, erha uwẹ, ọ vbe ru sọmọ ne ọ vbe ye ọmwa vbe ẹgbọ ọmwa vbe ẹvbo na. Epa, die, die, I ma like it. Why ya ha? You don't understand. Ẹ wo. Oh, don't you know that the poor cannot sleep because they are hungry? And also the rich cannot sleep because the poor are awake. Is that true? ba. Mama, mama, gi ma lobọ nọkpa vbe odọ. Okay, okay. Well, ma na rhie ba esi, ma na rhie esi dẹghe ne ọ do viẹ special dog ladian. Iran exist ya wẹ eban. You understand? Ẹmwata. Ẹmwata ni, wa revise, revise. Ọ wa mu wẹ a? Ọ mu mwẹ. Ah, ena na bẹghe wẹ ba, ọ na viẹ special dog ladian. Iran fian wẹ. Iran vbe khama ọmọ rhọkpa, iran ya mu wẹ ye uwa, ye uwa. Ghẹ vbene ima wa, vbene a wa guan na, te camera wa ghi ma. La wo gia revise na, I ma like emwi ne u ma revise. Ah, ah. But e mask ni khin na, ya ghe mask vba na. Oh, e mask ni wẹ bẹghe ni, e camera ru wẹ, erha mwẹ ti le vba bẹghe mwẹ, u ma understand, avbe boss nọ na, I trust iran. Oh, I ma only tell them about the ya wa revise. Okay, okay, ọ mama, gi ma lobọ nọkpa, gi a lobọ nọkpa. Wait say, wait say. Thanks for the understanding anyway. You are welcome. Ẹhẹn, u ma khama mwẹ eni wẹ. Eni mwẹ. Eni mwẹ, ọre Dameyọ, ẹvbo ebo ẹ i mẹ yo. Wow. A i miẹn tọkpa ni ma lele vbe ebo ni. I ye USA nẹ, I ye London nẹ, levba sẹ mwẹ na vbe a rrie ẹvbo na tie India. Ah, so you are a traveler. Yes, yes. Just like me, you know. Yes. Oh. Okay. Oh. Epa, eke ne u do la na, I ma vbe like ẹre, I ma, of course, you understand? I do uncle mwẹ na hin now. This my uncle area. Oh, come on. Hey, you ain't understand. Your uncle mwẹ, ọ vbe mwẹ satellite, ẹ ti bẹghe mwẹ ban, u wẹ jet wẹ na. Ọ call erha mwẹ. Erha mwẹ, ọ viẹ special dog ladian, you understand? Na wo gia wẹ de gbe la ọ na. Oh, come on, come on. Ah, ah. Hotel ni khin na o. Hotel ni khin, ma ya wa gbọn ye evba ni boldly. Wa gbọn ye hotel. Epa, u ghi ti understand. Vbene ne iran gbe ye evba ni na. Eni ne erha mwẹ ya rhie ovan ẹre ni hin. You understand? Gie wa werriegbe, u ghi ti understand sha. You know I'm a governor's daughter. Mẹ ọkpa iran mwẹ, you know. Iran ma ọni iran ya vbe ya fia last time, you know. Okay, okay, okay. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Gie wa revise, wẹ say, thank you. Sorry. Dameyo, Dameyo, you are so understanding. Come on there. Ah. Go away. Ah. Oh, get down. Ah. Ẹ jẹ́ yẹn wà kẹ́ wẹ̀ lánàá. Wẹ̀ kó tòrè mọ́tò lọ́wọ́ lọ́dọ̀ wọn náà rẹ̀. Wọ́n yẹ ká yìí, má understand wọ́n sún nù yìí. Okay. Unu wa tu pẹpẹpẹpẹpẹpẹ. No. Thank you. You are so understanding. Okay. Yeah. Mo beg you, just you worry, thank you. Eri mẹ vbe ru wẹ. Ẹ ma ta. Ọ ti vbe kere wa ni vbe a dẹghe mẹ ma. Oh, erha, ọkọ do wọn abẹ wo tọ. Ẹ na o. Ah, that's not true. That's not true. Ene so vbe to ghe vbe agbọn na. Kunu ẹ. Vbene uwẹ wa gba sẹ na, to ghe wa mu wẹ rria. Hey! Wẹ vbe ru. Baba dare. Vbe tama wẹ, o mọ ma rria. Vbe tama wẹ, o mọ ma rria. Ọ vbe wa, ọ ghe wa ju wẹ wu, ọ ye school wẹ asọtọ. Ọ wu wẹ. Ọ da wẹ. Baba da si ke da mẹ wẹ, na mẹ wẹ, ọ ma gbọn. Ọ vbe wẹ, ọ ma gbọn, ọ ma gbọn. Akia. Wẹ vbe tua wa, vbene u wa na. Ikebe ne ima mu nuẹn ne u yobọ kan, ọ da wẹ. Bọdi kebe wẹ, kebe wẹ na ma mẹ. Ma ghe wẹ, ghe wẹ, ghe wẹ. Unu ẹ. Ayi na unu ẹ. U, u. Ili, ma oni lele wẹ sa lele no bu. Ya ya bu erha mwẹ. Ni di moto ni lele wẹ la, ọ sẹ ọna tẹ do mẹ. Akia, wẹ mu ẹ, wẹ mu ẹ, a gbe wọn khin. Dede iran gha gbe wọn khin, ighẹ vbe mu wẹ. Akia. Ma ba ye wẹ nian. U ye zuọ zuọ. Ewu. Governor daughter indeed. Wa rria. Ehe! Agbọn ni fian yan egbe, wa gha rẹn ko, ena ghi na wa khin, ena rhọkpa ma vbe ọkpọn wa. Emwi ne uwẹ khin, ẹ ka ghẹ uwẹ khin, emwi ne u sẹtin ru, ẹ ka ru gha wẹ. Emwi ne uwẹ khin, ẹ ka ghẹ uwẹ khin, emwi ne u sẹtin ru, ẹ ka ru gha wẹ. Emwi ne u sẹtin ru, ẹ ka ru gha wẹ. Emwi ne u sẹtin ru, ẹ ka ru gha wẹ. Ifiangbe ma yeye. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa gie ima gha mu egbe ima ye ukpo ne obọ ima sẹ, ne ima ghẹ ghi fian yan egbe, rhunmwuda, a ma rẹn ọmwa ne ọ gha ru iyobọ ne ọmwa. Emwi ne u khin, u do gha ta ẹre u khin. Mu egbe ye ukpo ne obọ ruẹ gha sẹ. Auzọ, auzọ khin, a gha de fi ẹzẹ, a ghi okuta. Auzọ, auzọ khin, a gha de fi ẹzẹ, a ghi okuta. A gha de fi ẹzẹ, a ghi okuta. A gha de fi ẹzẹ, a ghi okuta. Ifian yan egbe ma yeye. Wa do ghi fian yan egbe. Ne ọ ma bọ owa vbe igue, ne ọ kha wẹ irẹn bọ owa igbe vbe Ẹdo, ne ọ ma di kẹkẹ, ne ọ kha wẹ imọto isẹn yẹn mwẹ. Wa yọ wẹ na ya dia, ifian yan egbe. Ẹ do khian ẹvbo ne a ma lele agan yo, ne ọ na wẹ irẹn na mwẹ ọmọ isẹn, wa ghẹ ghi fian yan egbe. Vbe ẹvbo mwẹ, wa ghẹ gie fian yan egbe, wa do ghe vbe ifian yan egbe, wa ma re wẹ do. Ivbi ẹvbo mwẹ, wa ghẹ gie fian yan egbe, wa do ghe vbe ifian yan egbe, wa ma re wẹ do. Ivbi ẹvbo mwẹ, wa ghẹ gie fian yan egbe, wa do ghe vbe ifian yan egbe, wa ma re wẹ do. Ivbi ẹvbo mwẹ, wa ghẹ gie fian yan egbe, wa do ghe vbe ifian yan egbe, wa ma re wẹ do. Eka wo si, wẹ imọto ghi khian akpia. Eh? Wa miẹn wẹ. Okọmwa. Mama Tula. Tameyo part 2. Wa ma. U ma na vbe gbọ na sẹ, u vbe do. Erriọ nọ. Ne ọ ma gbọ na, a mu gie nẹ. Ẹhẹn, wẹ ọnẹ wẹ Tameyo rrie London a? Lẹrẹ o. Ọtẹn ima winna a de emwi ne ima Tameyo. Ẹ, wẹ ẹmwẹ ọnrẹn nia? Ẹ o, I ma rẹn ẹmwẹ ọnrẹn o. Ẹhẹn. Ani hina, ani hina. Yẹn Ọ wẹ wẹ wẹ. Ya miẹn amẹ odọ. Ya miẹn amẹ odọ. Deghẹ iran ye na. Ọ wa ye ẹse ya wa ma vbe dian, yes o. Ọ wẹ wẹ wẹ. Ẹhẹn. Ẹ ma wa ru na. Ọ wa yọn. Hello. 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 Ẹhẹn, brother. Iyọnẹ, iyọnẹ. Ẹhẹn. Ya miẹn amẹ odọ. Ẹhẹn, emwi ya vbe ye odọ na. Esho ni gha wẹ wa organize, wa organize ẹ na. Brother, hello. Ẹ mẹ taba ni, a ma wa, wẹ ma wa ru na. Ọ wa yọn vbe dian. Yes o. You don't mean it. Yes o. Okay, mudia, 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 igwe la sika nọ. Brother, mudia o. Hello, ẹhẹn. Guy, wọn ni a? Yọnẹ, yọnẹ, yọnẹ. Dale. Yọnẹ. Oh. Ẹhẹn. Correct. Ẹhẹn. Correct, correct, correct. Wa ghi kebe o. Hello. Hello. Hello, hello. Yenuta, yenuta. Correct. Ẹhẹn. Wa ghi a kpẹ ẹse. Ewu. Ẹhẹn. Hello. Hello. Ẹhẹn, Damieyọ. Ẹhẹn, wa gha. Ọgbọ, ọgbọ, iyọ, iyọ. Ẹhẹn, Iruta. Ewu, ikebe. Wa forget the matter ni. Hello. Damieyọ, Iruta. Iruta. Yeah, the beat is fine. The beat is very, very good. Uwẹ sẹ. Yes. Uwẹ sẹ Damieyọ. Ọ wa yọn vbe dian. A ni kebe ne tẹu tẹu ni. Eya wa wẹghẹ. E wa wẹghẹ. Ọ wa yọn. Wa wẹghẹ, wa wẹghẹ. Iyọn na gba ẹ o. Ẹhẹn, ẹ wẹ wẹ, la tuẹ tuẹ sọ mẹ o. Ọ ma, ọ tuọ, ọ wẹ ni tuọ wẹ, ọ wẹ Damieyọ. Imẹ na. Hello, ọ fian nẹ, ọ fian nẹ. Ọ fian nẹ. Ọ fian nẹ. U te tama ẹre mẹ vbe tu irẹn tu. Ìwọ fian nẹ. Ewu, ikebe, ikebe. Ọ wẹwẹrẹ wẹ. Wa ghe o. Esho na riẹn riẹn. Ije. Ọmọ be ghọna, ghọna, ghọna. Ẹhẹn. Ije o, ije. Hey! Ọna gbe vbe Osanobua. Ghi kebe. Sikodo, sikodo, ọ gbe sikẹ, ẹ gbe sikẹ mwẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Damieyọ gha like ẹ. Ọ dia queen. Hey. Iwo. Ewu. Hey. Ariavbe ire. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Awa egbo yi. Ẹhẹn. Awa ekwẹrẹ. Amamatula. Ọkpẹ ni ke gualọ egbe na si o. Ẹhẹn. Wa wa rọ bọ. Piẹgha, piẹgha. Piẹgha. Ijo. Osanobua. Damieyọ gha like ẹ. Ọtuọ, ọtuọ. Dọni iva, dọni iva. Dọni iva, imuẹ, imuẹ, imuẹ. Ẹhẹn. Ije. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọmọ vbe gha ni vbe odọ, ya ghẹ, ya ghẹ, ya ghẹ. Okpo mwẹ. Ọna Ẹdo ne ọ ba ye. Ọ wẹwẹ. Ẹhẹn. Ọga ẹre nọ. Ẹko vbe a wẹ igho ni. Iyo! Eda mẹ yọ gha like. Kakabọ. Ọna Ẹdo na ba ye. Ẹ oghe. Sikọtọ kere, sikọtọ kere. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ọ muẹn, wẹ muẹn, wẹ muẹn, wẹ muẹn ni muẹn. Ni mẹ muẹn na. Mẹ bọ da yi. Ni mu vbe a kọ ẹfua. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ni muẹn. Ọ kpa nẹ, ẹ wọ wọ kue. Ọ ma kue nẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Ogie wẹ wa rrie mẹ. Iye wa ghọ ni, wa ghọ ni, wa ghọ ni. Ọ wọkọ, wọkọ. I muẹn, I muẹn, I muẹn. Ẹu! Ẹu! Ọmọ be mẹ ghi yo owa o. Ọ ma na gbese wa ghe mwẹ. Eda mẹ ya wu ẹre ẹvbo ebo. Elọta, gigigi. Awiki. Ẹhẹn. Ẹhẹn, baba. Awilo. Baba. Ẹhẹn. Okay. Ẹhẹn. Ẹ vbe nọ. Emwa wa na gbese. Eda mẹ ya mu wa rrie ẹvbo ebo. Mẹ wẹ lọta guan kẹ na. Wọkọ wọkọ. Ẹhẹn. Wa vbe tie na. Iye mẹ o. Dami, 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 o. Iye. Iye, iye, iye. Egbe wa wẹ mẹ. Ẹhẹn. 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 Dame yi. Dame yi. Esikira. Ẹhẹn. Gawilo. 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 Ẹhẹn. Gawilo. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okolẹ. Ọzuọ vbo? Ọzuọ. Iye, igbekua, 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 ọzuọ. Igbekua. Wẹ rre emwa. Mẹ wa rre emwa, rre emwa. Obọ da mwẹ vbe edian o. Wọ kpa nọ a. Emwi mẹ vbe ye. Ẹ vbe sẹ odọ a. Ọghomwẹ ughan nọ, ọghomwẹ ughan nọ o. Ijo. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Soghẹ. Soghẹ o. Ẹhẹn. Awilo, loko ba. Wẹkọ, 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 wẹkọ. Ọ wẹkẹ, wẹkẹ. Etọ vbe awọ. Ẹhẹn. Ọna eda mẹ yọ ivbe ya rre o. Eda mẹ yọ vbe yọ vbe ladian. Wa ma na kpọ na sẹ, ẹ viọ uwa rrie ẹvbo ebo. Ẹhẹn, eyọ nọ, ẹhẹn. Eda mẹ yọ ẹre emwi ne ọ ma kpa. Ọ vbe wa na gbe. Eda mẹ yọ, ọ na ru vbe ya rre. Ọ wẹwẹwẹ. Ẹhẹn. Ẹ na vbe nọ. I ma kha. Awinki, wa ma na kpọ na sẹ, I wẹ da mẹ yọ ebi wa rrie ẹvbo ebo. Ẹ ghi kebe, I kebe otọ. Ẹhẹn. Ọ wẹwẹwẹ. Ijo, ẹgbẹsikẹmwẹ, ẹgbẹsikẹmwẹ o. Ẹgbẹsikẹmwẹ. Ugbẹn ikọ ẹre na. Eda mẹ yọ, ọgbọmọ ma gbese, yẹn viọ, yẹn mu a rrie ẹvbo ebo. Awa wa. Wa i gbese nian. Ọmọ wẹ ju khiẹ. Ọkhọ ẹ, ọkhọ ẹ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ nọ, ọ rhiẹnrhiẹn mwẹ. Vbene ọ ju ẹ nọ. Wọ tọ na. Ọ de bo tia, ọ wẹwẹ la. Ọmọ na ma kpe yọ na. Emwi, ọ miss, ọ miss, ọ miss emwi. Emwi ọ wiẹ. Oko na. Igwe ga mẹ yọ, ẹ wẹ emwi ne ọ ma kpa. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Awinkin, awinkin, wa gbẹ, wa gbẹ. Ẹhẹn. Ọzuọ, ọzuọ, ọzuọ fiẹghẹ, ọzuọ fiẹghẹ o. Ijo, ọgbẹ wa o. Ẹhẹn. Ijo. Ẹhẹn. Bọ wia vba yi. Emwi kikua, emwi kikua. Eda mẹ yọ, ọ like emwi ne ọ ma gbe. Filo. Dai. Muẹn. Ẹhẹn. A fieghe, fieghe. Ho! Fieghe. Fieghe. Iwa wu. Fieghe. Fieghe. Ẹhẹn. Saefua. Eya bẹlẹ kua. Ọmwa ni gia wọ. Fieghe. Ọ wẹwẹwẹ. Ẹhẹn. Iwo. Ẹ kpọnmwa, ẹ kpọnmwa, ẹ kpọnmwa. Edameyọ, ọ wu ya do aro ẹvbo. Wa wu, u ya wu ẹvbo ebo. Ọ ma sẹ. Ẹgbẹe ne ọ mu mẹ sẹ odọ nẹ. Skodọ kherhe. Ugbẹn iko ẹre na. Omiẹnmiẹn. Omiẹnmiẹn. Ọmọ be egbe mẹ re wọ wẹ a. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Okpọnmwẹ. Elọdọn ni, imẹ a jẹ, imẹ a jẹ o. Ẹhẹn. Wẹ jaji wẹ mu ego wẹ a do. Ẹhẹn, gọna, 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 ẹhẹn, gọna. Imẹ a bu Edameyọ. Eo. Awinki, ọ wẹwẹrẹwẹ. Ẹhẹn, ẹhẹn. Suẹ, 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 suẹ. Ẹhẹn. Are you an actor, a script writer, a sound man, a lights man, a costumier, a makeup person, an editor, or in any aspect of filmmaking? Do you want to improve your abilities in any of these aspects of filmmaking? Or do you want to learn to achieve one or all the aspects of filmmaking? It's just the answer waiting to imbibe in you the art of filmmaking. Collect your admission from today. Ude vbe na ghi o, avbe iye emọ ni biẹ emọ. Ude vbe na ghi, avbe dede ni o, ne ọ ma ho ne ọ sia ni gie ẹka. Ne ọ ma ho ne ọ sia ni gie ẹka. Wa yọ na mwẹ wan nian. Ẹ i vbe ya ne ọvbokhan ru, ẹ i ne ọ wan ru. Avbe dede ne ọ ma ho ne ọ sia ni gie ẹka. Ni khulo ibiẹka ye owa ọdọ rre. Ọ ghi ke ọkpakpa la nọkpa. Egbe na ya wa i mu ẹba na.